Selamat betemu tua ba senentang pekara belajar semama jaku Iban ba tusun ti ke 11. Nyadi ba tusun ti sekali tu aku deka mai nuan mending ke siti jaku semama kitai Iban iya nya Udah ga aruk dipukung enggau alung, udah ga labuh ditinggang enggau lesung, udah ga bau dilut enggau tai manuk lintung. Nyadi reti jaku semama tu iya nya penusah, pemedis enggau penyuntuk nyau majak betambah. Chunto ayat nuan ulih ngena jaku semama tu baka tu. Minggat udah ga aruk dipukung enggau alung, udah ga labuh ditinggang enggau lesung, udah ga bau dilut enggau tai manuk lintung. Baru minggu nyin tadi udah ditinggalka apai iya parai. Diatu indai iya ga masuk sepital lalu diperesa dutur bisi sakit riman tusu. Lalu ketegal ti lama enda nurun bekereja ketegal ti nguruska niang apai enggau indai iya ti sakit, iya lalu dibuai kompeni gawa. Betemu baru tua ba tusun ti nangkan ka tu lalu anak enda subscribe ngagai channel tu sereta tukan butang loceng ngambika nuan ulih nerima notifikasi sentang video aku ti pemadu baru. Anang laju sereta mantu ngapa belajar ka jaku semama kitai Iban laban enti ukai kitai sapa agi lalu enti enda diatu kemaya agi. Teruska sukung nuan ngagai aku laban nya meh nyadika peransang aku untuk terus aktif ba channel tu. Nya aja terima kasih.